Niels Peter Wienberg Andersenimik ateqarpunga. 1970-imi inunngorpunga Maniitsumi. Aasiannullu peroriartorpunga. Angajoqqaarivakka ukiorpassuit KGH allaffimmiunikuusoq Kjeld Wienberg Andersen, taavalu anaanagigaluara Christine Wienberg Andersen. Danmarkimi nuuppugut augustip 2015-imi. Taamanikkut Mariagerimi najugaqaqqaarpugut. Taava januaarimi 16-imi maani Hadsundimut nuuppugut. 13-imi 14-imilu uppertunngoratta taava alihangernikuugatta Naalakkap ilikkarluarnissaanut maanga Qallunaat Nunaanni Bibelhøjskoleriartoraluaratta 15-imi aallartippugut. Taava 15-ip ingerlanerani alihangerparput meeqqat iluaqutiginerussagamiuk maani qallunaanut nuukkutta. Inuuseriaasigut allanngungaatsiarami ajunnginnerpaassagami maani Qallunaat Nunaanniikkutta. Misigivunga taamanikkut nunarinikuugakku 2004-mi 2007-imut. Taava misiginikuugakku ajornavianngilaq uannut. Aamma feriartarnikooqaanga maanga inuusuttuaraninngaanniit. Systemi nalunngikkaluarpara systemeqartoq. Annertoorusumik kisianni itinerusumik nalullugu, kisianni højskolemi asooratta systemimut, ila systemimut pulalluta artornarpoq assut, assorujorujussuaq, killeqartarnermut qallunaat. Kisianni inuttut ajunngilaq uannut. Artorsaatigisaratsigu soorlu piumassusai jobcenteri. Soorunalimi paasisinnaavakka ingerlaannaq suliffissarsiortinniarlunga aamma inuttut sulerusoqaanga. Uninngasinnaannginnama uanga inuttut taamaattut peroriartornikuuvunga. Inuusuttuararlungali suliinnaavinnikuuvunga. Kisianni ukiut marlungajaat kontanthjælperpunga tassanilu qaammatit tamaasa piumaffigigamikku kommunip aggissasunga jobcenterimut piumaffigivaat sapaatip akunneranut ansøgningiliortassasunga, sapaatip akunnerani ingerlanerani profilera Jobnetimi ullut tamaasa pulaffigissagiga takussagikka. Soorunami aamma tamakku ingerlasarput taavalu una systemi ikkussimasaat aperinikuuvunga taamanikkut uagutsinnut dansk statsborgeriugatta atassanersoq 225 tiimi. Akissutaa paatsoorakku sagsbehandleri oqarami naamik statsborgeriugavit ilissinnut attuumassuteqarnavianngilaq. Sunaaffa attuumassuteqartoq tamatsinnut. Taanna tamatta marluulluta nuliaralu artorsalaarparput taanna 225 tiimi. Piumaffigigamiuk kalenderår iluani 225 tiimimik suleriissasugut sulinngikkutta kontanthjælpitigut ilanngassagaatigut. Taanna assut pikkunarpoq. Ullumikkut inuunerput assut qaqinikuuvoq, suliffittaarnikuuvunga Dansk Supermarked Gruppip iluani. Qaammatit sisamat praktikkeriarlunga, virksomhedspraktikkeriarlunga, Nettomi maani Hadsundimi. Atorfinippunga første assistentitut januar 15-ianni 2018-imi. Ukioq ataasilerpara taava akiussaaffik ullut tamaasa tigusarpara ammaassisartut pisiniarfik, matusisartut pisiniarfik weekendimi ittorput tullia freeraangami akiussaaffik uannut tuttarami. Hadsundimi suliffiga aana atorfinippunga maani januar 15-ianni ukioq manna første assistentitut. Tassa akiussaaffik manna paarivarput første assistenti tassa ittorput tullia peqanngikkaangami, pisiniarfik qanoq isikkoqarnissaa, kusanarnissaa atuisunut paarisarparput. Immerluarnissaa, takutilluarnissaa atuisunut uagut første assistent atuisuuvugut maani. Ullut tamaasa assigiinngitsumik suliaqartitaasarpugut immersuarnianngikkaanni soorlu ilaannikkut neqarniarfik tamaasa peeriarlugu, ilisiviit ataatungaani saliisarpugut, neqit kuunnikut peertarlugit. Taava aana første assistentimma ilaat ullumikkut matusisussaq Nikoline. Hej, Niko. Hej. Massakkut juulli aallartereerami. Juulli nioqqutissartaat immikkut ilisiveqarpoq aamma maani, Halloweenilerlutillu. Uani inissikkallarparput tassa, ippassaq makku ikkuppagut ulapilluta nioqqutissartaat aatsaat takkummat. Nuannersorujussuuvoq, suleqatigilluartorujussuuvugut massakkut halligut. Suleqatigiit pitsaasut atortarpagut, qallunaajunnaaruppat kisianni kalaalertaqarpugut aamma maani Hadsundimi najugalik, ukiorpassuit Qeqertarsuarmi najugaqarpoq. Suleqatigaara. Taava nuannaarutigivarput ilaannikkut soorlu immiigaangatta kalaallisuinnarmut oqaluttarpugut. Suleqatigut paasisinnaanngikkaat tassa. Atoqusaangatsigut nuannaarutigivarput. Najugaqarfigivarput Hadsundimi, illoqarfik angivallaanngitsoq. Uagutsinnut naammaannartoq eqqissisimanartoq. Inuit maani eqqissisimasorujussuupput, utoqqaanerupput, kisianni aamma soorunami inuusuttuartaqarpoq. Uagutsinnut ilaquttatut ajunngitsorujussuuvoq uagutsinnut, atuarfeqarpoq, naluttarfeqarpoq. Orperpassuaqarpoq, roklubbeqarpoq, Mariagerfjordimi, imaattoq unammititsisarput ilaannikkut Danmarksmesterskabikujuit maani unammititsisarami. Fodboldklubbeqarpoq, håndboldi, badmintoni suna tamaat atuuttarput aamma maani. Ajunngeqaaq. Amigaateqanngilagut maani. Nuliara Nataline Indberg Andersen ateqarpoq. 38 ukioqarpoq, Itillermioq, Sisimiormioq. Maani inooqatigivara, pingasumik qitornaqarpugut. Inuk qanoq, nukittoq. Oqarsinnaavunga arnaq nukittoq. Tupallatsittarpaanga suli qanoq nukittutiginersoq. Imatut eqqarsaateriarlugu, angerpoq taamanikkut maanga inooqatiginissaanut. Nalunngereerlugu qallunaatoorsinnaanngitsut atoriartortussaalluni qallunaatut tuluttut, kisianni suu sapinngilanga, det kan jeg godt. Artorsaraluarlunilu uppitsikkusunnginnami oqartarpoq sapinngilanga. Taava qanorsuaq tapersersorusuttarpara ikiorusullugu. Taanna qujaffigisarpara. Aasikasat tassaaqqusisaramik. Inuunerup nutaap oqaluffia nunatsinni atuuttoq taanna periffigimaani frikirkemik taaneqartartoq. Taanna malikkatsigu Israelillu tapersersornissaanut. Pingaarutitsikkatsigu ullut tamaasa soorlu Biibelernissarput, nerisassat neriniaraangatta qujaffigisarpagut, meeqqat unnukkut innaleraangamik ataatarpoortittarlugit. Imaluunniit ingammik uku nukappiaqqat angajulliit quliliilersoq 13-ileqqammersorlu ila qinuneq ilikkarsimtinnissaanut, pissutigalugu morsutsitaavugut uagut nuliaralu. Kisianni meeqqagut morsutsitaanngillat. Aliangeerumaarpoq nammineq. Massakkut kisianni taanna malittariaqarami uagut inooriaaserput. Taava nammineq aliangerumaarput 18-iliiguni malikkusunneraatigut. Aallartinnikuuvugut taamanikkut nuliaralu uteqqikkatta 11-imi, 12-imi. Nuliara folkekirkemiittarluni nukappiaqqallu ilanngullugit. Ataqqisarpara taamanikkut Nuumminngaanniit ukioq ataaseq affarlu najugaqarfigigakku, misileqqaarpara taamanikkut inuunerup nutaap oqaluffianiillunga. Misigisarlungalu tassa amigaatigisara. Inuuninni naalagiartarnikuuvunga aatsartorujussuusarpunga nalullugulu sooq. Ila kammalaatikka nalunngisakka apersortitsiguni katikkuni ila imaluunniit naalagiaraangatta folkekirkemi uernalerivatartarakku. Taava inuunerup nutaap oqaluffia taamaannginnama. Assut nuannerpuinnartoq ila. Unnersiutigittarput basserlutik, guitarertarlutik, trommertarlutik ila, allaanerujussuugamik folkekirkeminngaanniit. Taava inuttut taanna ukiorpassuit amigaatiginikuugakku. Taava taamani taanna pillugu nuliaralu oqarami takusinnaagami aatsartuinnaavittarama sapaammi. Sapaatiuppat inuunerup nutaap oqaluffimmut ilagissavatsigit. Taava misilikkamiuk aliangerpoq tassa oqaluffissarput aana. Taava nuanneqaaq. Maqaasineq. Angerlarserneq. Soorunalimi angerlarsertaqaanga. Assit takugaangakkit Facebookimi ikkussimasat kammalaatikkut nalunngisakka. Nerisassat saqqummeraangamik tuttut umimmak. Angerlarsertaqaanga kisianni akuerinnarpara maani massakkut nunarivara Danmarki. Piffissaq takkukkumaarpoq nunatsinnukarnissannut. Naalagaaq pigumaffigigunigooq Kalaallit Nunaannukassagutta Kalaallit Nunaannukassuugut. Kenyamukartikkusukkunigooq Kenyamukaatissavaatigut. Maaniitikkusukkutigooq maaniissaagut. Akisinnaanngilaq.